Ebusia mama akwaba mama atena se mbra Coastal Television do degeta no oya 514 channel 54 ye Go TV do na channel 22 ye St Edward na St Augustine one degeta boxing and pay Facebook or live YouTube so or live it's baby a wobia amfa ho baby a hyebia mo yan da ebenya oya mo network mo akabia ono oye Coastal Television oso wala wanyima wala wonza na anepe semamu akwaba na mamu atena sa ebusia onan community connect community connect Coastal Television yazi abobazi fide bia yako oye ubrono do na yanyo ubon nkomo yebisa ehawa owo ubrono num na eho no wo ho a na ye hono na adwuma hono na asazi do da mo ha otidam ohwe na oyifiwo nti yere kese ya yedin kan yakọ oye pedu yakọ abura yakọ kakumdo yakọ adesada yakọ antem yakọ ayiko inde wedu oye nkamfoa third rate electoral area teniye nkamfoa third rate electoral area nti bebe rehwe yimfibia no inde ye won nkamfoa na anepei yanhwe yi wo oye GPRTU one office name pepe na tankamfoa station aha na yede oye community connect Coastal Television in the fide no yede abobo na ebusia mamuntwa no fanyi kakra mfa mo da ne pay ye beti nkomopi ane pay yen nana no bakasa yenye assemblyman bakasa yenye kromafo na so botwetwe nkomo bi se de obiam pa no ho won na assembly member ono watu aba na wadaman na mom nananom ahemfode awon ebusia mpanyfode awon ena ikrowun oya wonade na wonin kitanwudi otidan anna sabu tafrecha a osun bebi a nananom ahemfo wonam osun bebi a ebusia mpanyfo wonam ena osun bebi a assembly member watu abaman no so nam ana wonyina waka bom je pimpuntu zama oya nkamfoa third rate electoral area na ebusia oni nkoma inde yabedi bia osu bibi sede ebe na ade party na wan nkamfoa se ebi fi bebi reba na opere onye bia na nsebeka bi ebusia no se nkoma kra anepei ya botwetwe mo yimfi the Coastal Television so ye wala wanyim wala wondeda yete ewiem no bobia mecha wada forecast yete babrao osanna Ghana Meteorological Agency wa ma ya tase de ende ewien obobo papa yes ende ewien obobo na odubiri kakra ne mu no baye kusukusu hona ayina ye won pano no obawo ma ewien obaye na mom sa ewo kwam kakra da senenso de odeko enwabiri kwayube no insun obogugu kakra na hena ye won pano di anepe ewien na no baye dene pa enti sa ereko adwuma hwe na nsatela ne nsawo wal metra ansa long sleeves baye na ewien no ahyewe pa emom esama ne nsa yetia ono ewien ne hiri on sada ha wadwene pi itabusia hye nso wo oye dwumeda otidemin na anepei da meya kan no ye wo oye nkamfoa na mamuntwa no fanyi kakra mfama nkamfoa ye krowa ohye ogwa tarisa council na ase nkamfoa ye krowa owo Cape Coast Metropolitan Assembly owo na ase na mutwa no fanyi na mawa sifin kran na reba ebudu oye third rate junction aba fa hunse benkum na rekogwai aba fa hunse yimfa sesiare nkamfa hunta nkokwa filling station abobo ne junction no pe enti afa hunse yimfa ebo awuram na third rate nkamfoa awana na elkwan se fitakra de so na reba pedi junction aba traffic light next junction a filling station wa junction na metra regional house of chiefs nencha wape afa hunse benkum a na reba nkamfoa third rate electoral area na ebusia anepei ansana Coastal Television yebabu pemu o oya nkamfo no na adwumadu kro ana ebembi akwado enti merkanfo na medamo de sende yeba nkamfo a na yeba nkamfo de yebedi nkomo ya bohwe ohaw na atete a orokodo nkamfo a na ye hona na adwuma hona na sade de odo o madamendame ina no okofom nkomo anepei yebedi na yewia yete da okodo wo wiade fa na ina no so yadamo
nti abusua anepe dama na ɔte emom ansa nan ma yenda hina aboafa we hye hina sen no yenda wona ase osane nya wona nche mprempren yare ye mbodu oya nkamfoa nti yabada oya king of the universe the king Kong wabede materials king of the universe de ebusua epiadanse wundamada bo maten ko obaboa na enya danse wunda mabinya abi yere kese ya wo oya pedu kwantempo no do meche Cape Sakra highway no do regional house of chiefs one positive papa bo santintin no so no king of the universe one so yen ebusua yen fasere bi fa ma the cell gift shop ose tade na chade pedu intermittent traffic light na so pe eho na the cell hye ko kaja chade no bi fa kama wadofo ebusua yen fasere mi so ma NPA National Petroleum Authority ose use gas use gas na fie wanya kono o sa na gas de baby abefa bia ebenya gas e de duduma nti pocho use gas na wo fie wo onya akono yada sene bi su yade ma Solace Bar and Restaurant Solace de obia nyim Cape sa baby e bi yede ma papa di wa ho baka ho enyansa papa no enwom papa akwa so mede online Solace Bar and Restaurant ebusia bo madere kwa na pay kaji ukoko kaji oat ana opia coffee epe milo ni nyina no ebenya bi oya Solace echi enwabre no na wara aka hwe da epe fufu na benkwa fufu na nkakra fufu na nkatenkwan ana benku tilapia ana super fried rice jollof plain ni na eko Solace Porter ebenya bi wo ho ebuso yem fa sene bi so yem fa ma oya Elisto Elisto Ventures osande Elisto Ventures de osibo madeno ko mobile phone hindi na hia na accessories na no obobo electrical part nya so eko Elisto Ventures a obobo ko abra academy kwatempo no do meche covering matters no positive pe Elisto Ventures wo hye ho won so wona dawroma na ne pay yati oye community connector yebu pe mu oye nkamfo no yatere bra ho na ebusua me yenda yan wombra yanka ji aboafo won krato yaba yezi center focus na ta do wan kanfoa ma bebi yebi na meri yebi ya no ya za bra yan komre sisi a Mido, gana biana. O fa jebi wi aba besu en fita no pa e jan se baby shi. Manka shi. Junior! I'm saying so enough for me be there no. Sister Coast pa. It's only gas. I'm using the why. Why? Down Yankanawa. Sister Coast. Use gas. Gas ye fast, ye easy, ye convenient. And wow. LPG, let me see your hand. Ooh, I got yeah. We sell gift shop, a place you can rely on. You call on us and we'll deliver. Thank you. Mido, gana biana. O fa jebi wi aba besu en fita no pa e jan se baby shi. Manka shi. Junior!
I'm saying so enough for maybe the no. Sister Coast pa. Ain't you need gas? I'm using the why. Why? Down Yankanawa. Sister Coast. Use gas. Gas ye fast, ye easy, ye convenient. Wow. LPG, let me see your hand. Who I got? Yeah, oh yeah. Eti ebusia samomo akwaba masena mo atenasa digita ne 514 channel 54 your go TV do channel 22 your Centedo ne Centogasen one digita box no na anepei yete oya center focus yadrosumo dem ya kan no enkamfoa ye krowa ohye ogwa traditional council ase the marasu Cape Coast Metropolitan Assembly CCMA osase na enkamfoa wonye oya third rate enkamfoa wanyi pedu wanyi wo gbase wanyi abra wanyi wo no gbase wanyi edukrom wanyi wo gbase na wanyi oye fourth rate na nankarefo so wanyi wo gbase sa efa oye enkamfoa bono ahuru a owahan ebusua enkamfo nkote na beti bono wo fa na adakam na ncha adakam de onsi de ma na ncha osiesie na so enkamfo nkote bono kra ebenya oyehu da idinin inye bi waga na hakra one adakam nti ono so omankamfoa odutu no pa enkamfoa ye krowa late president Professor John Fifi Atamres na oye omanpain wo oye omanganum enkamfoa kro no da na komo da pa nti se ansa na papa no obi fi nkran obaba gwayen wandan kamfoa na homre nka no nti oden kamfoa na komada ma jumadi awurupi na papa no obaye no wo oye nkamfoa nti ya kan kamfoa no kwani ye gbedina ogwa ana Cape Coast Central Region de nkamfoa ye krowa odan kofo wa komado papa osanda itwa no maba nkamfoa ntema pi na oye abakwasama oda nkamfoa wone abrabom nkamfoa ye krowa Cape Coast Metropolitan Assembly CCMA impon kanon na commander edna egwa febrem meche kayiye impon kanon na oye AK abra asebu kwa mankase mensinin na nche woni na woni iwura meche bodada wo papani na nche nkamfoa na wadugu ono so na mankamfoa odutu no pa na ta iwura awon kwado na wo papani na ra bebi a wadugu ono nkamfoa demendeme na ya abakwasama o mankamfoa ni din okosoro papa na da menyim no sa ebekroma elected assembly member yen bon komo bi se na honorable insiraba beyin wa baton pasodo aho bempa na wolfum na nsama honorable assembly member okenu yen hwebi mukroma nkamfoa yen ha no doso obiara owo Cape Coast ayim de iwuro bi owo Cape Coast bi asa wofa nkamfoa na wozeba na so eba nkamfoa ikuru na yakase yen container yezi rogu no oyakope isusu de yenya koreka ho a kobobo hen ofuo bi o yen ha okase koroso school a obemfo atamas osha asere orisidama nkamfofo nyame to nsafran no adena akefu besinde intu na yantu yedo si edo hono ko hono ku ho a wo ho na papa na atamas osha asere oriye ebesre na mpefo waka bi owo assembly ni NDC abani ya wodi the one chi onyo pon hwen kanfoa na yen school yi o ma yen chat the operate na mejimi ze ye dam so oboboa ama economic activities owo kanfoa no so wotum na wotumpon yen ha obi wa oho oye yen isusam ondo ya do oha wa adwini ye papa
bɛyɛ bi wɔ wagye pipe bɛyɛ afei ebie nafa nsu wɔ fa no nso ko bi mfam da wɔbɔ nsu na ɛna nkamfo na atrɛ ma ɔyɛ old nkamfo na ɛkɔ no pɛ ɛna yɛ nsu no ɔba bi sɛ lorry station ha zi ɔba ɛkɔ wɔ ahwe ma ha ɔba na afan so ɔno mpo nyɛ da bia na ɔba na ihe yɛ tete ekyekye ne de nsusam da no yɛ ada ɔhɔ hen yewu nti no so yɛ trasre ankwankora ebi wɔ wɔn nsam NGOs abotum wabo yɛn boreholes a mpempren nka yɛtum na wabo mankamfoa yɛn nsusam no wotum na wafa ne tempa efra edukrom wɔ abura asebu kwa mankase yɛn ho agbɔhye na afi yɛn Ghana National ɔno so ɔwɔ ɔyɛ Cape Coast South no so na afọ bi na yin afa bi so ɔno so ɔwɔ mpanteman so yɛn ho agbɔhye ɔyɛ Brafio no nkwa do so yɛn ho ɛbɔ ɛhye nti yi ebien na brona yɛn ho no bɔhye ɛwɔ yɛ nkamfo ma mɛhyɛ asem me electoral bi offer obi onyi mugo bia no offer Hacienda hotel hɔ de kɔ ɔyɛ interbet no hɔ me electoral na ɛhɔ na no ka ɛna yɛba anafa afam nso a yenye abura edukrom ye hon egbohye na afi yenye Ghana National no fall under menyamewu aha na achim electoral area dem dwei bia me hon egbohye oma oso nso ma medwumezi no edru bia na ahoche kakra ewo ho nti ni nyina kan ha kakra eya na menya ewo ye me electoral area eti honorable Inshira Benya ono na oye assembly member wo ye NKANFOA rate electoral area yen na bonkomo wa cheda owom eti ikrawura oye nana nafa otodo akono NKANFOA hen na so yekwa na so ye yen na ko bonko bi se ne de anan NKANFOA mpo aho bempa na otete adisha wowom mempo osone nanom do malepebo na ahorobehye otu amo na nanom wan wira hoa mpoda jama obafa egwan wodidido na nafa otoda kono NKANFOA hen na so na sama okan no yenhwe bi nafa motoda kono na me odi ko amo NKANFOA yawo ehaw mpanyisi kankasa na mo alibiwu yawo haw behwe igwaya NKANFOA ma oye ma obaji din kase oni ihe body ya owe biara kekanla na oso ye kwa NKANFOA abeye ikobia even akishira igwe kwemi ya tiehwe uwe ya odubugwe ya ne mpanyimfo na wonyi mi di uwe ala na wodi boguo ofa ekonbido de obeye fertilizer ina waji odon uwe guo uwe gua ndete tenten semi ja kohwa uwe wo sha ke uwe babu 25 years na uwe ogua de igwamenya biara nuwia na so si yehwema nche ikobi tire NKANFOA nche yehwe ha ye kakro wan chojo ya shan pa nche NKANFOA no gene wosiesie nche wosiesie ma obodo na matache wa kama na atum muntum nkasa na so ni siesie nkwati de mama hwehwe ya miji kankan na nkasa na mo so mo yibi yinti no na ndema inde melkasa ma igwaiman mon kwadi nala biala wati Ghana men na biala ati the Sunday oja ho papa de wodi wodi mukuma ha na wonhwe na wonsiesie ende da ayotuma la jan ndi baye 6:30 to 7 mokoko ene muhunde excavator isi me late minute me opposite wo abaze witi gote ncho ye fie nche ma je na oye yin de wole bebe mpu o nana ye pede ye bana gote semi ye bana da start atuma ajan
ɛna wɔdze machine baabi si wɔ dɛ wɔreyɛ nti wɔmbɔ mu hu mpo na mo so mbɔbɔ no akyi dam abɛndam wɔyɛ kakra na wɔkɔ sɛ wɔawie sɛ wɔnwie bio deɛ wɔadu no de nsusu dɛ wɔnwie na mbɔ adwuma a wɔreyɛ adwuma no yɛnhia covert wɔ hɔ bio covert dze nyɛ ɔno na ɔbɛboa mu kuro no mehia bridge dze yɛwɔ ma soft bebree yɛwɔ kakraba wɔ hɔ na yɛwɔ kɛse wɔ hɔ na mehia bridge wɔhyɛ covert a mu kuro no wɔbɔ sɛ wɔaka wɔn do ɛsiane dɛ haw papa a ɔwɔ dɛm ɛhɔ kakra no wɔngye nyima la wɔrebɛyɛ a wɔngye nyima wɔnsiesie no yie nsu na ɔnkɔ ne nyinara ofiri hɔ kakra nara nsu na ɔnkɔ nyinara ofiri hɔ no nti sɛ ɛhɔ no dɛm a nsu ɔbɛkɔ ma wakɔra na wakɔtɔ eguai wakɔ baka no nsu no ofiri ha yɛnya no nsu ɔsɔpɛ a ɔdu baka no dɛm gote kakra na wuti na wafa no kakra baade no ɔyɛ nsu a ɔfa mu a ɔdu baka no nti baka de nsu no ɔwɔ hɔ no nkamfo wɔ kyɛfa wɔ na ɛhaw no na ɔwɔ hɔ papapa nti kufuɔ no adeedo ne ɔbɛyɛ gote kɛse na de bɛ bɛtwem bridge beebi ma ɔwɔ bridge na ɔwɔ hɔ no ɔyɛ covert but covert no ɔmboa yɛn na nkyɛ no so nka na mpo na ɔyɛ bridge na homa abububu na wɔbɛyɛ no covert wɔyɛ no ebien still mowɔ haw ebien na wɔayɛ no nyinaa mowɔ haw nsu tɔ na ɔkɔhyɛ mu ara ɔnkɔ bio na ɛso nso sɛ ɔyɛ bridge a nkyɛ ɔno dze otwi fam ara na nkyɛ ɔrekɔ nti sɛ nsu hyɛ ase dɛ ɔretɔ na sɛ nkankan ara wantɔ enyimkan na sɛ ɔkɔtɔ anadwo a na me nsa gu m'apampam ɛsiane dɛ manhwɛ yie a ɔbɛfa mu kuro eyi nye dza wɔayɛ me haw na dadwen sisi a mehu dɛ nsu no wura ahyɛ ase dɛ ɔreba fam m'akɔnya ara etu nkyɛ ne dɛ muhu dɛ machine so ɛyɛ me yie but nkyɛ wɔnka nkyɛn yɛn no yɛn nso yɛmbɔ no akyi dɔm ma adwuma no ɔnkɔ do te dɛ ma ɔpɛtɛ but ɔno na yɛayɛ haw a ɔte dɛ ne nyinaa yi dwuma ɛbɔbɔ wɔ nkamfo kuro yi ma ha no ma ɔno nso ne dɛ homa ara wɔreyɛ dzi wɔahu ade wɔ hɔ nti wɔreyɛ dza na no wɔnyɛ no yie ma nkamfo a ɔmfa no temperature asɛm bi ma na nye me besuafo a wɔwɔ kurom ha sɛbesɛbe yi na yɛbom yɛyɛ adze ma ɔyɛ fɛw ɛkɔnkɔ ngya kor mmerɛ megye no ɛbɛkasa medi nka mehwehwɛ me dɛn nti na masan manya ha mehwehwɛ no akyi kwan ansa na ihe nyinaa yɛbom ma yɛyɛ nkamfo ma nkamfo ɔbɛyɛ daakye ɔbɛyɛ krɛbɔhwɛ pipe nsu no a wɔaba nnɛm no mohwehwɛ mu a na ɔkyerɛ dɛ ɔnyɛ mankom kuro yi ne ɛhaw ɔte dɛ ni ɔwɔ ho nti muhu dɛ ɔno dze ɔyɛ a anaa dɛ ɔyɛ egua kuro nyinara yɛn ɛhaw mafotu a ɔrekɔ yi no nkankala mbabun yɛreka mmeranteɛ a na esisi bi a starting from 18 years a wɔn edubɔn a wɔrenom yi a wɔfa no abɛdze red ɔno na muhu dɛ ɔresɛe me mbabun no sisa red no yɛ wɔ adwensɛm red no ɔyɛ wɔ adwensɛm wɔnnom mpo mfa nyɛ adwuma ɔno ayɛ dɛ wɔde dan ɛkɔm owie ɛkɔm de wɔn ana wɔde kɔ wiadze edu no wɔyɛ but wɔngye anom mususu dɛ edu no ɔwɔ senti a ɔno ma wɔyɛ mengye ndzi dɛ wɔka na wɔnom na wɔfa gyina hɔ ara biribi nti a ɔno ma mpanyinfo wɔyɛ dɛm edu no anaa dɛ aborɔfo yɛ edu no nti dɛm senti wɔyɛ edu no wɔmfa nsa dɛm yareba no na wɔanyɛ dɛ nkurɔfo nnom ne nti wɔmfa nsa wɔn honam anaa dɛ wɔanyinam nketeesia no nso ndɛ yɛn nkyɛadze mfimini san de wɔaba fam na mmasra wɔn wɔnyɛ ahwɛ yie ɛsiane dɛ sɛ ehu yɛ ahwɛ yie wɔ wɔn abrabɔ mu a ɔbɛma daakye wɔn nso wɔn gye ade biara bɛyɛ krɛbɔhwɛ wɔn.
Enti nana anafa otodo akono one nkamfo hen na nkomo kakra ansa na yebaba ha no yen no gbanyin na mamen kaw na men show bode yen na nanafo betrefom edin nkomo na yebisan edin nkamfo no mpo oyeda ne bai na ebe na ebusua na wadi oye ade okroma ha ebusua dodo ahe na owa ha kwamba na wofado wanye omanan krono mudam wanye wudi nkita ho enti yen na nanafo betrefom na yatoe nkomotwetwendo ansana anepe yababa ha no so yenye adesha wo nkamfo abon nkomo ibisa won de za sari man kan za na na hin kan ahwo na wati krom ho ebe na ade pati ahaban na wolfom na adesha wo nkamfo so nsama yenye bilum twetwe nkomo za wo kan yenhwe bi nkamfo ade eya asumode ikro first here na nanom na oya odu bebi a ekakara ifi nkamfo a ene wale obowo nkamfo ade nso nde nwono mo wakada mna anwa bo waji hi krowi wafa nze nkamfo ade se ebo hwe ede no siribugbo ye edwumo elbe ya ade bi oye mpuntugume bi awa ha ebe ohia mi bi asase nya asase ala wo boto ha ma ha mon mgbara no ntane ne de eba ha bi ye bi ato ada ba mi ye bi moye nkaten ntani bi ofan nyama mujuju ni na fufuru mu ntani bi ko funa wo bojo na wadu ho azuko emo mi se oba na epia mmara ata mo wife no store no tie me fide yude ona eba mgbara ahi na ambo na epia bi e bi ato na da emo nya ha mo no so ada odi ya ona ihi nsusam isi amukore tank no siwe akoso no siparo he be 3-4 months ni ma hankasa de be 3-4 months ni mumunju pipe ma nhon ma watra wokomo mechi bibia be 2.5 years ni ana 2 years ni bi munju nzo ne demi na se timenu ne joba na ma aya dinzi yesre Ghana Water Company yana asami ma na wa aka tena radio ru wa aka several times ni nyina yin ho hwe nti yesra hwan the made woman onhwena abansa abanu yi a oyeye ya onhwena wo mayen nwa na yarbele wonsu sam ho kwenten with be so ndo boyen ba kwenten kaka mo kan na kwenten no sa usa iwura so ya mantam na at the same time so municipal ya asase na wutu rogu we kwenten oya ma won pro ba mamalo che ye ble wo frafra won asemi ma frɛ na ye attempts ay block kunumpo asana nanom na de wa gbam mai wa ma kwenten nti ebisam na am question ya problem wa re kwenten nkamfo asisi ade egbe kwenten sisi owusa nti ye kwenten be tu nkamfo a ye pe na at the same time so oya ma won ma fanintam because ya asase wutu boden continuously the na first in the need to boden no ogufoma the first ni foma anya kwa ya be de bi wa ofana wa kasu ono ye de medme ya sisi awama why by na so continue kwidi omoyen ibi ekore akwa na ebien bi aka e ba sempa ono sai wu ne ekoye ma no abafoko ekoye ma abafoko na ekutiampo aya ba week na ampo wen o fa nkore yaho de me ya ayeren oho yeku ma ko ni mu egbu papa nti ebesere de na mebi o tetetere man yempene dam ko yute ye woman yeso yeboa oya anya fo na ayeren yesi so yin na egua ye ana yasi so de egum yeso wo huni dam nti yebesere man o ma fa ntam fa men yeso me kaka ye wo kan odukan ebe yankamfo ha yinsusam oya ohawadwen yinsusam hawadwen pa nkasa ina ehwe bebia ma amelo Tokyo sinisi ugwema na eheni na nsutwa ofa hei na ebe kana baka oda na sunsu otowia na watwe nti oya da oho ya adwen na magote na gote se da ha munam dam gote se na oho ya adwen gote se na waye osusa nti o mensunu twa otumugbu na ofado nti ebe sempen fure se obekire wewiwa na nche waba na waba ba bohwe amanye na nti oboboye no o mensunu twa na nche ya hu watwe na kakra nsuru to no bura okọ nkọfofa ho edem
nti obanam a oyade ho wadwena nkasa nti nana kwame na madye ofia me mahoni na mmom yisu sam so ho wadwena nkasa nti yebesa wote wesfo obobọ modern na waba na waba abohwe nya kwa no so bebi wo wa wa start ro orututu nti mpanyimfu akwanya bi wo wa womda na omeren womohwe meyen yi kakra mutuma aka menkani ya mla menkani ya na obowal nti kakra mpanyimfu nti na spam na wobere wa wode weri ogu hu mo olokoda wotu ahwa me street light na den ibi onhyira anye onsoso nti waba na waba abohwe me nti mo gbaseme ma na about edwuma pori na mmom yemanyuma sam na ya ho wadwen yebo manyuma na womaya woma asem ma na youth committee fo no wobre ibi oyeye manyuma na onam wo mpela obaye nti yesu a ada akwanya wala medoto yeye manyuma gbanfa no nhyem na wada yi a wana ye aho yi face no won kan fa pi ibi ni insusem isuno omba me fi ha de be almost 6 months yesu ma de sende authorities are all ready soon one more than normal yesu na hesu ebre ba that was some eti adisha won kanfoa ansana nde anepe ya baba no nkomotwetwa yenye hono twetwe ne nsama wakan enti ndai yebese nkungwa na nyenye nadmo teniye atunyanta no mubuafo nadmo mpemfo yenwa botwetwe nkomo na se insuta mobudu mogata oye no hona na asade hona mpo na djuma waye za waya odesi ukwa nsunu kwa nadmofo wanya wo bonkomo nti sane nse pa den ndai won kanfoi yenye nadmofo botwetwe nkomo ebusia yedire bawie yi no Nelson Training College awo Cape Coast ha ebusia ansa na heboko Nelson Training College hon oya nsam no do no asasen mabo asamka de nkanfoa yekrowa na oda nkano omampanyin a ohwe man Ghana do meche late Professor Evans Fifi Atamres odana komodo pa na papa no na nunu yankasa tikroma ha nti ofinkan begwaya nkanfo na oda nti odan kanfo to na komodo de wonsi clinic won fa man kanfoa odan kanfo to na komodo de wonsi community center won fa man kanfoa odan kanfo to na komodo de wonsi technical and vocational school won fa man kanfoa ebusia na ndei kene yejuma fefe dama community center oyejuma fefe dama now so technical vocational school ne de akaya boachi building o sande bra wilson when do baby ara na papa no sebua onya ne yamefre na empanyin na bube so amanda no de na nche ibi kwa ibi ka ejebi wejebi tase na obandan na professor Merson Kwete technical vocational school sin kamfodi wejai ma atetwa pansam akaya bibi basai debusuan yanko nkwahwe technical vocational school a Professor Evans Fifi Atamres otena koma na nukotokum sika wonsi mfa man kamfo a weja edesi wono yenhwe na no nkomotwetwa okrodo yakushafo mamomo akwa aba mo atena asem Coastal Television do na ebri yegina nkamfo a oye Professor Evans Fifi Atamres, the late President of the Republic of Ghana. No kweni ebusamu yaho se edani ya osiwe yan kenda kusha baye 10 classrooms in an office se ka ho ni na we sha ha mo waye jan na mpenyin ameyata ase de Professor Evans Fifi Atamese wonye ne bibi kon na ran kese no kotokum sika na oyi de onfensi dam school blogging na umfa mbo ma adisha wowo nkamfo na nkwadu na wunya technical vocational training neta ebaka na sanejuma na so onanda fofi wanto ata na wegwara abami ono na nde yehundani iyi yirbi sede anna sabota fete za pepe beye omana se pepe beye oya ene nchirimba wude jehna ehen ebe na depot nso yeye idatum na nanuma won kanfoa
mpanyinfo wo ka bi o ye wo nkamfo wo da asase wo da mede wo da medwin wo do no kwenu wa asase etu hu amon ebra de pɔte na ho so wo ya afada ma de hu mbrɛhyɛ bogonye wo Cape Coast North honorable Kwame Mintanya ako dodo na for raga wonya wo ka raga pɛ na wo so wundi dem obi aka ho honorable ebra de pɔte na wa sɔre ye ɛda hyɛ pɔpɔ na emiem wo da wa de na eje hu asɛm bi sɛyin osande iyi togoyi remba mbɛyɛ bɔke na yi remba mbɛyɛ Netherland yi anede obi anyo obi fi agbochi baba be da made no oda hye popo na yimyam ti da ya ga no fi ya nti okun na otedam we binu bujiyenyi watu na imfifi de sika oda be hye asasa otedam yuma na se ya betram wa yegenda anyale hinjejirije ebushan yansampa na mututefre beyin ma amututefre beyin da mana nanom paifa wo nkanfoa wasase ne wetu hu amahon ma homba ya mfaso papa obabada pepe ye ma wono oya ho ankasa ho asam ho na odo woye na wudi genchirima yes ho na odo woye wudi genchirima ntebusia ya tutefre beyin mum na ese na ebise bi o na ya to ama mpeyimfa wo oye ndi samanyo ko Cape Coast North and South ino yin Central Region at large there eba de partner ho nsumri ye udashe Professor Evans Fifi Atamas emyam wada opredent obeye oda abo na ade shidoma wo gwa na no kwado humye bibi hunkeka wonu onye bibi na iyi osi no se ya nchirima obaban obi se wasama wontumi ya no abafam kitikeku asorba Kofi Esum Coastal Television osi wole wonyima wala wonza iti ebusia ono yida okrodo wo oye nkanfo ansa na nde yababa na ono so ye hyebode na nanafo nkanfo he betrefo ma ebibisan anomola we tafa oye suku no ho assembly member ni so ebibisan anomola we tafa oye suku no ho na yinyimpefe de ansa na ende yade dwumedini bebe wiei na yehu power yebobo na dem suku yetum na yepejama abaye enyimyam hye yedama oye Professor Evans Fifi Atamas nyame onfan krense bebe owo bia ebuso ye tiedo na ekowie oye center focus na ye tieda Nelson Training College owo ogwaha watete adesuafo ma wo baye anesefo anada waya manze na mambre na waje adesuafo baye aha ibasa onye edunum waje wona atum na wombra na wo ma wontete mapa na ntete na ye da wotete won na wabaye anesefo nya anesefo ko social media na owusu hunu tini chankofo debi emom na asinya elukọ na akọwọ pande mapande na akọye na asinya elukọhwe yerefo ma yerefon sabwa wenya yeresa papa ono no nkomo anada obongwa na egwogbo na ase no kwanchafu pari na oda ayasabia ana apomdi na adwuma no wo Cape Coast Metropolitan Assembly CCMA odinin masem tugwa wodwumedi na ase na yenhwe nsama oya head director na so odutugwan yenhwe bimra. The flame you hold today symbolizes the beginning of your professional journey. It reminds you that learning is not optional. It is essential. Every lecture you attend, every clinical skill you practice, every assessment you prepare for is shaping you the kind of nurse or midwife you will become. The seriousness with which you approach your studies will directly translate into the quality of care that you provide in the world of work. In practice, patients will not measure you by your matriculation. They will rather measure you by your competence, your critical thinking, your ethical conduct, and your compassion. A weak foundation in training leads to unsafe practice,
A disciplined and focused student becomes confident and dependable professional. As a director of health, I want to assure you that the health system requires nurses who are clinically sound, emotionally intelligent, and professionally grounded. Our communities depend on your preparedness, and the light that you are holding now must nurture you to grow stronger and not dimmer. Let today, as you hold the candles in your hand, remind you of the task and the responsibility ahead. Remember, lives are going to be entrusted in your hands, and the touch, just as you are holding now, is going to make the difference. Let's guide the frame that we are holding and grow stronger. Let this frame be a symbol of hard work, integrity, and continuous learning. On this note, I want to congratulate you all on your matriculation, and may the light that you hold today guide you into the life of meaningful service. Na ono kasa wiyin kwanchefu peina oda oye Cape Coast Nursing Training College ano mami Messi Ajo na so odinsem tugwa na nafuti de ewusua menhwe nsema mami no so kan. I take this opportunity to congratulate our matriculants particularly, who among many others who have or who entered to be admitted into our very important school, Nursing and Midwifery Training School, Cape Coast. With the vigorous and competitive admission selection process, you have been the few who have been chosen. In God's own plan, you are already in your second semester, and you have even had your first share of working at the clinical site already after the end of the first semester. I know this experience came with a lot of excitement and wonder when you were on the ward, and we hope that you were not disappointed when you were there at the practical session. Expectedly, that is the way our training goes. You do a session in the classroom and a session at the clinical site. I want you to never forget that the two are equally important parts of your training to become a professional nurse or a midwife or a midwife. I would like to remind you that missing any of this session, whether the classroom or the clinical site, for 21 days cumulatively leads to an automatic demotion of your training. What it means is that if we put your missing in class together or your missing at the clinical site together, and it is 21 days, you can proceed to the next class. This matriculation ceremony marks the formal process of your admission as a student to this college. Indeed, it is during this matriculation ceremony that you are formally forming an allegiance to the authority of the college by taking your matriculation oath. It is after this day that you have become a bona fide student. All the period that you were all over this place, you were not like our students. Today you have become our students.
By taking the oath, you are committing yourself to good behavior, discipline, and to agree to be an ambassador of this important college. Every student who is admitted into this college is required to take the oath that you will do very soon. I am confident that by taking this oath this morning, you will demonstrate your full commitment to conduct yourself according to the rules and regulations and even the policies governing the college while you undertake your training, hopefully for the 3 years. The college requires your support, your commitment at all spheres of your training so that you will be successful for the reason why you are here. I also take the opportunity to advise that you should be goal-oriented, determined, and well-regulated in your studies, and make it a very competitive one to yourself so that you can end successfully. Eti ebusia yana maame Messi ato on principal Dema oye Cape Coast Nursing Training College. Enti nei adusuafo no wa ma won kwan de wonsua ade no mbeya anese fa papa. Won fa mbo a oman Ghana ne puntu na ne kanko. Ebusia be jano do na the center focus da be wi ye da yan wo ya ba yaba yanye oye school fu mofroma wo nkamfo ni na no yanye won abonkomo yankomre sisia.